Evet, nesi var arabamızın? Abi motorundan bir ses geliyor. Sanırım bir parça değişecek. Bak kardeşim, parçayı biz alıp biz takarsak 30 bin lira. Sen alıp biz takarsak 20 bin lira. Sen alıp sen takarsan 10 bin liraya çözeriz. Abi daha kaputu bile açmadın ya. Benim kaputu açmam 5 bin lira zaten. Dikkat ettiysen o yüzden beze attım öyle dokundum. Abi bu ülkede kural var, kaide var. Bundan nasıl rakamlar Ya ya? yemişim kuralını kaidesini ya. İşine Abi- gelmiyorsa git. Düzgün konuş abi, ben müşteriyim ya. Hayırdır ya? Lan yürü git. Çek arabanı. Abi ben müşteriyim, Lan bak. çek arabanı yürü git lan.